Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chakwera ife watu ndi ndani? Watu ndi ndani? Ulemu inu a president watu, president wa dziko la Malawi komanso wa chipani cha Malawi Congress, Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu amayi wa fuko la Malawi, Mayi Monica Chakwera wa First Lady. Ulemu inu Mayi Catherine Gotani Hara amene muli speaker wa National Assembly. Ulemu wanu Ambo Richard Chimwendo Banda a Secretary General, nduna zonse akuluakulu onse a chipani ma MP athu mulandire ulemu wanu. Agogo athu inkosi amakosi Mbera the 5th mulandire ulemu wanu ndi mafumu onse. A president tapatsidwa mpata kuti tiyankhulepo kuchokera ku directorate ya campaign mu chipani cha Malawi Congress. Koma choyambirira tikuthokozeni chifukwa dzana mwakhazikitsa manifesto yanu ya mmene mukufuna kutukulira dziko la Malawi kuchokera chaka chino kukafika mpaka 2030 komanso kukhazikitsa maziko atsopano. A president mwakhazikitsanso campaign ndipo masomphenya anu mwafotokozera bwino kwambiri zimenenso mufotokozere masana ano, koma zikuonetseratu kuti cholinga nchotenga dziko la Malawi lipitebe chitsogolo. Sizitidabwitsa Your Excellency wena akadzuka mkumailo zachala manifesto yanu chifukwa zidachitikanso choncho mmene mmatuza za Super High Five. Adayima ndikuiloza dzala ndikuitukwana kuti imamveka ngati nthano, koma pakutha zaka 5 tikukhulupirira kuti iwo amuona mtsogoleri otumikira anthu mwa Lazarus Chakwera. Tikukhulupirira kuti omwewo okayikawo aona Lazarus Chakwera akuluzanitsa Malawi yonse ikhale dziko logwirizana. Aona Lazarus Chakwera akukhazikitsa maziko okuti tonse tikhoza kumatukukira limodzi ngati dziko. Omwewo aona Lazarus Chakwera akuyika chidwi chapadera chokuti katangale mdziko muno tithane naye. Aona Lazarus Chakwera akukhazikitsa ma foundations okuti dziko lino lizikhala logonjera lamulo. Kotero a president, ife ngati anyamata anu tithamanga molimba ndi masomphenya amenewo, tithamanga molimba ndi manifesto imeneyo, chifukwa takhutira kuti zimene inuyo mumalonjeza ndi zimene mumazichita umboni wotiri nawo. Kotero chimene mukusowekera timanenapo kuti zimenezi simunazikwanitse chifukwa chakuti inuyo ndi okonda ndale ayi, koma munazikwanitsa foti inuyo timati ndinu munthu wabwino. Munthu wabwino amene mmaganizira anthu anu, amene mukamagona nthawi zonse wina akamavutika ndi njala inuyo mmavutika ndi zimenezo. Ndeti mati mwakwanitsa zonse zija chifukwa kuti kumtima kwanu mumaganizira m'Malawi nthawi zonse ndinu munthu wabwino. Tibwereze chimenechi. Chimene ife tikupempha ngati anyamata anu ndi chopempha ana anu akuno kumpoto kuti nawonso akhale anthu abwino, akhale anthu oganiza bwino. Kuganiza bwino ndi kuchita zinthu zokomera anthu anu. Kotero atsogoleri, kaya ndi mafumu, kaya ndi anthu andale, kaya ndi amipingo, kaya ndi amabungwe, tiyeni tikhale anthu oganiza bwino. Kuganiza bwino kwake kotsogoza zinthu zimene amafuna Malawi makamaka chigawo chakuno. Pamene mukhala nawo anthu, awuzeni molimba mtima mwa umboni kuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino, chifukwa tikaona boda ije kumangidwa ukaronga akumangayo ndi Chakwerayo.
mwauze kuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino, chifukwa nyumba za apolisi zikumangidwa zija akumangayo ndi Chakwerayo. Mwauze mukakhala nawo anthu anu kuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino, chifukwa zipatala zija akumangayo ndi Lazarus Chakwera. Afotokozereni kuti tikuyamika chifukwa chakuti tikayang'ana ku chipatala makina a MRI aja kumzuzu kuno abwera Chakwerayo. Timaona mu newspaper kuti tsopano ampatsa kuti adzayike dialysis machine kunoko kumzuzu, akupanga zimenezo Chakwerayo. Mwafotokozere kuti kuja kokhazikitsa kuti madzi aukhondo anthu adzimwa madzi aukhondo kuchigawo chomwe chakumpoto akupanga zimenezo Chakwerayo. Ndiye mukakhala ngati mukuyankhula mwa mtundu umenewo, ndiye kuti inuyo ndinu anthu oganiza bwino kwambiri, chifukwa ife timadziwa kuti anthu achigawo chakumpoto ndi anthu oganiza bwino kwambiri. A president pomayankhula zimenezi ndipemphenso atsogoleri kuno mwafotokozere wa anthu kuti mkwiyo tisamapatsirane, mkwiyo tisamapatsirane. Ifeyo zimene tikunenazi kuti mwazipanga mogwirizana ndi ana enanso akumpoto kuno amene anakhulupirira masomphenya anu kuyambira mu 2019. Koma pakudutsa pa nthawi wana wena amapezeka kuti amatsogoza zofuna zawo osakhala zofuna za mpoto yonse. Kukhala munthu odziwa kuyankhula kapena chitumbuka sikukhala munthu okonda kumpoto, koma kukhala odziwa zimene ana akumpoto akufuna ndi kuwapangira zimenezozo, ameneyo ndiye wakumpoto weniweni. Munthu amene amayenda nanu limodzi ndi cholinga chakuti mumpatse mipando kapena iye adzilemeretse, akapanda kupeza zimenezo nathawa, ameneyo si wakumpotoyo, so wakonda nanu, ameneyo amafuna zake za iyeyo. Pomaliza tipemphabe atsogoleri pomayankhula paja nkhani zija fotokozaninso kuti zimene mwakumana nazo ana akumpoto kayerekera ija imene anthu adapanga nkungotengatenga ndalama nkusiya chidzenje kumapita, adapanga ndi anthu andale. Afotokozereni zimenezo, mudziwafotokozera wanthu kuti a president adzimva anthuwa kuti ngakhale quota system iji chinali chiganizo cha anthu andale ndipo wachotsa Chakwerayo. Afotokozereni anthu kuti ngakhale kuphedwa kwa ana 20 aja pa July 20 paja anapanga chiganizo chimenechi ndi anthu andale amene samakonda chigawo chino. Zimenezi mukukonza ndinuyo President Lazarus Chakwera, kotero anthu akumpoto imvanichi, president ndi amene, boma ndi limene, yenda naye ni President Chakwera. Ife tiyenda nsanje mpaka Chitipa, Likoma mpaka Mchinji, kwauza Malawi kuti zoona zenizeni pa zofuna za Malawi, utsogoleri umene tikufunawo ifeyo ndi umene wa Lazarus Chakwera. Ambuye akudalitseni. Thank you so much, Yewochomene Dada Moses Kunkuyu, also ninduna ya kuona za information mautenga taonga chomene fuja speshi mwewemi ndipo nijizgamo mvindu vinandi hivyo vukumba kuti nileke kuwelezaso yae mwaichi mteme wa mama mteme mbotosha ufuma kulumbi ilipo. Okay, wangu pala kuti mbotosha afika pala palije ilipo palije bahonala munozikekere rulo lwiro mungakirira tupasi hapo fwaja nyengo kilani tupasi kuti palawala wakumala na mweso mbwe mukunjira mukale mugia kweneso skefa get ready para skefa wakumala tizamse mchema Secretary General wa Spani cha Malawi Congress Party Dada Chimwendo Banda kuti batiyo yiske Adi uyakana Chakwera
walirenge uyangana chakwera uyangana chakwera walirenge uyangana chakwera walirenge goma ere ndachakwera. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.